Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya social mediar bái bondú ól, Arkanor zominor bútore zará morode mumin ól ham gorór, Arasar bái bondú ól, Arusur hozorot ól, bái bondú ól, Islami Mahazor hozorot ól, ARR bái bondú ól, bicécoto bábe Arasar mokbul coksiyot ól. Egiya Mog bagir Arasi zibá asé, mosúidde ítara faile, ze honó gurufe thani loi zai, kutta kuñror moto séñsi añçu theng báñgi felo kuttare. Borka foijja. Thuor ibare baijja sita halat garai felo, cuoror baiccare. Sita halat. E kuttir fuare sita halat garai felo, ibare ar honikkat hona ham nai tar. Zedún hozorot ól asó, e Mog bagir dalal zibá, Arasi. Ita Arasi ho, Arahusi holla. Gas bad inara, gas tas haçe duwa. Horot loiyóre inara Arahusi ho. Ziti Arahusi ne na Arasi. E bolod ibare, tumi Nengor fuare, ei gucthi, ede hoçé sita hola asé de, ede. Cáca furi felo. Bolodore. Mosúidda bolod goru. Ar uggúa ar hon hon bolod hodún dua gorér diya, tumi nengolla bolod unore tuwai dóri, honda golai de hunduri. Felaiyére fatijja felai, kuttar moto fiço cuoror bacca ólore. Hona hái de hona ham nai. Zuk zuk dóri Rohingyare genocide goijjé de kuttir fuain unolla dua gorér de kafirolla. De biyaram, tor mar nek boinor nek niki? Ói cuoror bacca ól. Kaferolla ene hedayotolla dua gorí fare, am babe dua gorí faccón. Allah tarare hedayot goró. Bilahér one banaiyón de bonda. En hoi fare. De biyaram foijjé de, itar biyaramottú bála óibolla dua goijjé, ki gore, tarare genocide goríbolla. Ei Mogor nosol, Mogor zonom kuttir fuain. Ó Mogor zonom ól. Tuáñra aró hotái genocide goríbolla? Óra zarte zattane. Mosúiddar gucthi, Mogor gucthi. Mosúidde Mogor gucthi. At bafor zonom kuttir fuaite. Eilla aró hon hon asós. Mogor dalali goródde Rohingyar bútore lidar kuwalai kuwalai. Etor dú etor ran hangir fuaindar at baga híle no furaibo. Kurbainna bolodor nani. Ikka dikka tholar de, durar de. Ar yo kurbanir bazar aiccé ni? Ful tul hodún dikka dikka, etor dú etor ran. At baga híle no furaiba, totor bolod guru hodún durar diye dikka Allah. Bum maille uggúa alif bain óibo, ABCD bain óibo, córo córiya bain óibo, alif bata bain óibo, kuñra córil belai bum maille. Ettór bolod guru hodún ore. Rohingyar lidar midar hoiyé duñrar diyódde, Mog bagir dalal falal bolod folod hodún. Ei, tara 14 hoto lati hábi cúror bacca. Oi tara ká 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 gan moidde boi boi re, military atot loi, fura Arkanor bútore zedún dhoilla bodhoilla bebsayi asíl, halal bebsa, haram bebsa, illa foisa ola saise, muta muta tiya hamaiye to. Abar Rohingyare yó mone hoó de gorí sulaiye, biyagun edek saittiya maijje de, zara zinti farinti. Tiya uno hotá, asé de unore halal gora no fore. Halal gore de, zara halal hoile zatiye halal buze, haram hoile haram buze. Tumi fisotte heiya miya diyore sumi sumi za fara hadde eriye duriri. Halo dendilla. Kurbani bazar aijjo to nuwaiya baki er foriyo. Boile dile honor hob aste aste. Bazarot tazarot tuli golle redi tedi gorodde budi. Allah pak bála rakók. Te tiya foicá sumi zai hái felai félaiye. Te iyán thoilla háli óile, tarfore to dur miya hoi duwa rati óiye, hoggwá foicá uri no to de giya wa. Zatir fokotor foicá táiye de, ek saide to Mog bagir lat goijje, intizam óiye, ta táiye, ar ek saide, ó to Rohingyar fún maijje de. Ar ek saide to military lat goijje. Hotá no buzó, en ten gorí ar ek saide to bibinno party gorí diye. Ar party buli hoi, itara ganga kha ganga at geille, itarar kissú fuasa hodún afanti haddo asé de. Bibinno dolor namor uore sole diya. Furana. Ei itarar kissú manúic zon loi at goijjé. Aró sun nam bángai sole de hodún asé to. Itarar nam, fuar at tat gorí bade muta tiya. Hamai diyé, ek saidottú military átot loi, ar ek saidottú Mog bagir átot loi. Endilla gorí mota tiya hamai. Hotá no buzó, cúna sandir gait banai. E Muhaiyam kemfot ebar builat di. Beci din ói giyé, hodin fore se hakikot hote jinis yián dulor bari horot táke na, dulor barite horot no táke. Tinte halal gorí diya. Fore lamba zubba, lamba dari, tufi. Tui halal goitto sar. Te halal kengori gori beço de, kintu fura duniya gagura ói giyé de jinis honi. Hotá no buzó na. Allah khair houk. Duri dari sók hanan sai, tar osubida ki asé? Ontoto zatittú loiye, zatire kissú hóros goros diyóre. Manúice tiya foicá lodin ki rai di karone, inta ontoto hóros gora fore. Ontoto ek saidottú harami hoiye hamaiye, ar ek saidottú abar halal buzi hóros gorer. Ere fore lamba dari, lamba zubba, kurta, panjabi, tufi. Hei ami yadi hono rokom gori time azi za fare bazar hóros. En ten gori ketto bair teri. En ten solibo dire duri re. Halot endilla. Beci bura halot. Tumi nai hodde ziba bolod goru te nai fano jugoi. E bolod goru, ítalla dua goredde ar uggúa hon bolod goru. Ebile oi Mog falla. E Rohingyar bútore goli dikke dilla Mog bout asé falla no? E moloi nam diyére kura gusta háite aiccé de Bangalar fokotor foicá loi. Bolodolla dua goredde ki mosuidda hoiyé de na? Mog bagir araci, bor bolod. Boloitta hoiyé de né dua goríbolla. Tó Mog. Moigga Mosud. Moigga yó hoiyé de né re. Haramzadar lozi ol, turattu hona hé de ham nai ar. Eçé hon Mog bagir ziba genocide kari. Kafer, ítar biyaram cef óibolla dua goródde. Há? Rohingyar bútore endilla bout dalal ol, ítarar biyaram bála óibolla dua gorí sailé, dalalor zindigi dalalit gi zate zat tane. Kafer ó dodiba kafer, ek kufaijja, tumi neng hot dite. Musolmanore faida goribo de kene buzili to? Mat. Tor hañsé elham aiccé niki, ohi aiccé niki? Ei Rohingyar bútore tufi dari loiyóre kuffar kaferolla dua goródde, kafer zattu biyaram óiye de, ítar biyaram cef óibolla dua goródde, dua goródde. Ei mat cúna bolod, e bolod moloi íte hoçé. Ítare dóri honda golai de. Théngottú zuta loi gal bere bere mar. Bolod goru bol. Mosuidda nai te, mosuidda Mog bagir. Théngle koinna kutta. Feram furut zargua fua. Zonmo thík nai de bolod goru ziba asé, mosuidda bolod. Araci. Mog bagir la fua. Ódode kafer eri. Kafijja, bor kafijja ziba asé, íte hoiyé de né, ítara ustad tuor bor tuoijjalla dua goríbolla. Tuoijja bolod. Gali guloj no goijjó ni. Íte tumi nengrala dua gorédde. Ítare ar mosuiddare dóri fundu di honda golai do hangir fuaindore. Ura zura maincór fuain. Zonmo thík nai hangir fuain. Ar bafor zonom to. Kaferor zonom de tolla kaferolla than táibo to kafer unotto. Ar to muijja zara zuta bari mar hangir fuaindore. Mosuidda bor bolod tuoijja araci ar ítar fuarar hudun dua gorer hoçé. Ar to muijja zara zutar bari mar kuttir fuaindore.